Nej puas to taub peb Hmoob cov kwv txhiaj thiab? Kuv mas kuv pheej to taub tsis tshua meej li na, paub tsis tob li thiab na. Tab sis cov kwv txhiaj yog yus paub paub mas lawv hais tu los tu siab, txaus los txaus quaj li na, kho siab tas tas li na cov kwv txhiaj na. Kuv lam hais ib nyuag qhov es peb ho muab txhais seb nej puas to taub li kuv to taub xwb. Nej yog txiv Looj Tub wb ua nkaus ua nraug es dam deeg zoo ua luaj no. Thaum lawv hais tias daj deeg no mas raws li kuv to taub mas khub hluas nkauj hluas nraug ntawd nws yeej ua nkauj ua nraug sib daj sib deev lawm no. Es thaum lawv hais cov kwv txhiaj zoo li no ces ua nkauj ua nraug tsis sib tau ces thiaj li tus quaj los quaj ho hais los hais tsis paub kawg hais tsis paub tag li sib nco dhau li lawm na, raws li kuv paub na.